Buat kamu yang punya tugas numpuk tapi males ngedik, gue punya solusinya. Pertama, buka Google Docs, habis itu buat dokumen baru. Lalu kalian ke Tools, buka Voice Typing. Nah, ini pilih bahasa, pilih yang Indonesia. Klik gambar mikrofon, klik Allow. Nah, sekarang kalian tinggal ngomong, otomatis akan ngedik sendiri. Nih, keju mozzarella khas Malang, Kak.